lagèe nyoe na. Jadi bak tah na cok merdeka bak MoU. Nyang seubeutôi jih tanyoe nyoe tapeugah forum nyoe mantong ka meulanggar ngon MoU Helsinki. Nyang seubeutôi jih. Nyoe kan tok-tok peumeucah beulah MoU Helsinki. Iran hana akui damé. Hana tem droen damé kuté. Oh, tak kan. Nyang neupeugah hana kan merdeka, beuna keupeue. Nyoe peue kan uhu damé, kan uhu gurèe raman kan hana peue. Peue sebab droen hana galak merdeka, nyan nyang neupeugah. Oleh nyan apabila hana galak merdeka. Merdeka damé mantong lagèe nyoe. Apabila merdeka, damé mantong lagèe nyoe, lagèe nyoe kombatan di Raja Roy, apalagi si merdeka. Oh, ni Bang Basri. Boleh ya, dong Bang Mufti, jangan kecewa nyoe. Berat kecewa droen sehingga bungèh that. Nyan ci peugah bacut. Hah? Jadi tak tepat haba droen. Tapi meunyoe nak peugah, ureueng peugah peukara telepon mereka di TikTok. Kiban geupeugah kata-kata lam media nyoe. Meunyoe sineuk anu beudé saboh utak droe ngon beureutoh. Media nyoe seunjata cit. Kabeh bah peugah lôn. Kabeh, kabeh bah lôn peugah. Ka, lanjut. Ha. Nyoe perkenalkan droe ka ju ilôn. Apabila kurang tenang, neujak keunoe nak meurumpok. Lagèe na. Beres, ilôn aneuk almarhum kombatan kan Abu Sayyaf di Keude Geureubak, Desa Seunumbok Pango, bak dayah Darussaadah, Pango. Ya, berarti kan kamu ho, kamu peue punca, pakon kecewa. Jadi ureueng tabita solusi di kiban dan kanuke. Ha. Kan kecewa. Ureueng nyoe kan mandum-mandum bangsa Aceh. Ha, ni. Kiban, Mufti lanjut lé. Lanjut, Ron. Peugah jih lé babeh, peugah jih lé babeh supaya ngon mangat kupeugah haba lôn até inoe. Meuhan kupeugah haba lôn neudeungoe droeneuh, bèk neuseut-seut lagèe nyan, hana kupeugah haba. Nyoe peugah jih lé babeh. Lôn sidroe aneuk kombatan GAM. Abu Sayyaf, mungkin di antara ureueng droe nan turi, mungkin apabila na neujak-jak neuberkunjung keunoe Keude Geureubak, neupiôh inoe rumoh lôn. Na lôn kirém nomor gubunur bak chat, jadi neutap, neupe ju lôn, lôn kirém lokasi lôn, hana meudaleh tameurumpok, tapeugah-peugah haba, hai untuk keujroh sama keudroe-droe, ya, asai bèk untuk tameupaké. Jadi, pakon lagèe nyan lôn peuteubiet nari? Seubeutôi jih mandum rakyat Aceh nyoe bansigom Aceh, mandum hawa keu meurdehka Aceh nyoe, nyang seubeutôi jih beuh, nyang seubeutôi-beutôi that jih. Hana lom aneuk bangsa nyang hana ingin meurdehka. Cuman cara dan tujuan geutanyoe uroe nyoe salah, aduh. Seucara lôn pribadi. Pakon lôn peugah salah? Setidak jih, sigohlom tapike untuk Aceh merdeka jinoe, payah tapike lé ekonomi Aceh jinoe. Jinoe geutanyoe gadoh tagrak buet Aceh merdeka 24 jeuem, sedangkan ekonomi lam nanggroe cebre lheueh. Hana na, meuseu tapeugah lagèe nyan, iseuôt lé ureueng. Gohlom merdeka, pane na gèt ekonomi. Dup lagèe nyoe damé hana tateu'oh peugèt ekonomi, apalagi singoh lam masa prang. Oh, jinoe hana lé taneuk muprang jinoe. Ha, meusti iseuôt lé ureueng. Jinoe hana lé taneuk muprang jinoe. Jinoe ngon politik tacok merdeka. Padub ploh thon ka icok merdeka ngon politik. Étna ka masalah MoU Helsinki, étna ka masalah kanun. Oh, kon tacok ngon politik jinoe. Jadi kiban cit tacok secara intelektual. Ha. Ha, nyan na kheueh pemikiran ureueng-ureueng nyang cok-cok suaka luwa nanggroe jeuet takheun. Keumeunan. Awak luwa nanggroe ipeugah rapat, nyoe secara lôn kalon lôn baca bak, berarti lôn baca bak udara lah. Jeuet takheun hai lôn kalon-kalon. Nyoe pendapat lôn pribadi. Ureueng nyoe geupeugah acara han jeuet salah cit mungkin dub nan keumampuan ureueng nyan. Setiap meusti geuneuk peusambong hak suaka geusagai. Na geupeugah acara. Atas nama ka geuneuk sambong hak suaka, nyan ka gak peugah demo ikeue PBB. Hah? Ka gak peugah demo ikeue kantô duta. Atas nama hak ka trok hak geuneuk sambong suaka. Apabila jih hana meusti geuneuk sambong suaka, geu-im droe geuh. Nyang keudua, na awai lôn deungoe hai video dari ureueng-ureueng tuha dari luwa. Kamoe empat i luwa ka seuleusoe meuteujeuet peuék bintang buleuen. Man awak droeneuh nanggroe pakon hana teujeuet? Hah? Ah, kon ka. Kiban cara taneuk teujeuet lam nanggroe, taneuk poh droe teuh. Ka meunan nyang peureulèe neupeugah. Dan jinoe ureueng droeneuh, inan Malaya neuduek. Neubah Aceh Merdeka, bak TikTok, bak media, ya. Peusaboh aneuk bansa supaya lheueh meusaboh untuk aneuk bansa, ho neuneuk ba geutanyoe. Nyoe tujuan awak droeneuh ilôn kuteupeu, jinoe droeneuh peusaboh aneuk bansa geuh, jroh meutuwah. Le meusaboh eunteuk aneuk bansa, hon aneuk ba. Pat ulée. Puta aneuk peugét, puta aneuk peulaku. Soe peunanggong jawab? Meunyoe neuk peugah hana prang, taneuk cok Aceh merdeka hana prang, ilôn han kudeungoe dun. Pakon kupeugah, hana cara laén selain tamuprang ngon sipa-i. Nyoe taneuk cok Aceh merdeka. Alheuh nyan, dalam tacok Aceh merdeka kan berarti prang, tacok baju bulée dak muprang. Hana lagée nyan cara seumiké nyan, terlalu ubit that pemikiran keu meunan. Otomatis na langkah-langkah yang harus tamulai. Dan langkah-langkah yang harus tamulai nyan terlalu le musibah ketimbang manfaat menurut lôn. Singoh kejadian jih, ujong-ujong jih hana seuleusoe saboh-saboh masalah. Nyoe meu'ah cakap lôn peugah. Soe taboh keu ulée, neuboh lôn ulée, nyoe contoh, neuboh lôn keu ulée. Singoh lôn ka kujak lam uteuen, ka kuba anggota, ka kuprang awak nyoe. Na 3 minggu kemudian ditelepon lôn lé Pak I Indonesia. Ai, empat na péng nyoe, atau empat na nyoe, empat na jih. Ya. Ka kutrön ilôn keudeh u luwa. Jadi anggota lôn di gampông, di gampông, ya. Ka meunan jih, nyang peureulée taneuk peugah. Jadi meunyoe taneuk ikot geunaréh lagée ureuëng droen peugah nyoe taikot geunaréh keuneubah indatu, teupat indatu lam nyang taneuk ikot jinoe. Meunyoe jameun jeulaih beutôi, lôn salut. Ha, tapi meunyoe jinoe hana, nyan mandum-mandum kon nyan, nyan mandum-mandum bagian cok reugam buluh nah. Tanyoe. Ha, nyan pendapat bagi lôn pribadi. Oh, nah, bacut lôn tanyong droen keu Mufti. Man uroe nyoe geutanyoe na panglima di nanggroe, na Mualem. Kiban pendapat droeneuh? Peue ka? Meunyoe lagée nyan peugah, geutanyoe na panglima di nanggroe, na Mualem di nanggroe. Meunyoe pendapat bagi lôn, jadi meunoe tanyoe. Meunyoe emang ka geubi raseuki teuh lé Po siaré padi, ya, tapajoh jilée nyang siaré nyan pakon. Singoh watée ka abéh nyang siaré nyan barô tamita nyang sigunca. Nyan pendapat bagi lôn nyang seulaku ureuëng awam. Ha. Nyoe jinoe, oh, nyoe Mualem nyoe hana paih. Meunyoe hana paih pakon taboh. Oh, jih boh keudroe. Kiban cara neuk boh keudroe? Pasti na ureuëng-ureuëng tertentu di dalam jih. Lagée ureuëng peugah, berarti si Malik Mahmud nyan hana awak lantik jih, lantik droe keudroe. Kiban cara neuk lantik droe keudroe? Pasti na gam-gam intelektual di dalam jih nyan. Ha. Man ureuëng tanyoe mantong hana tameusaboh ngon gam-gam nyang blah deh. Tanyoe tameusaboh ngon gam-gam blah nyoe. Nyang keunan salah geutanyoe. Ya, meunan meunurot lôn. Nyang bèk neupeukabeh peujuangan. Betul. Ya. Nyan sagai peureulèe. Ya, lanjutkan, Teungku, lanjut. Agak Teungku. Meunoe jih Teungku, peujuangan teuh jih. Jih meunoe jih, peujuangan, mandum ureuëng beujuang. Peu kheueh nyang geubeujuang rot segi jak mita nafkah, peu kheueh nyang geubeujuang rot segi geujak u laôt, geubeujuang rot segi geujak u blang, mandum peujuangan. Uroe nyoe payah takalon lé peujuangan nyang kiban nyang harôh tahargai. Oh, si pulan, ilôn ku berarti ku beujuang meunurot droe ku. Tanyoe berarti jih uroe nyoe masyarakat Aceh uroe nyoe, anggota kombatan-kombatan nyang meuberontak uroe nyoe, ibeujuang tanpa ipike masalah keu masyarakat. Contoh lôn peugah, hana iteupeue jih efek daripada peujuangan jih nyan peue ta. Nyang terutama nyang kamoe nyang awam nyoe nyang rasa singoh. Kon ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh peue ta neurasa na luwa neuwèk-wèk aki. Lôn tanyong saboh Teungku Mufti jeuet. Jeuet. Jadi droeneuh peue neubeujuang uroe nyoe? Di ulôn tuan hana lôn beujuang aduen. Hana lôn beujuang. Lôn lagèe na lôn peugah. Peue tak peugah-peugah droe teuh beujuang. Ilôn masyarakat biasa nyang berarti lôn saat nyoe pengamat sagai. Berarti nyoe na tindakan dari komunitas pulan. Ilôn cuma pengamat. Oh, nyoe na tindakan dari komunitas pulan. Cuma pengamat. Cuma malam nyoe lôn ék keunoe. Mungkin ka lhèe-lhèe malam nyang ka likot na lôn ék-ék. Cuma watèe lôn peugah haba ngon ureueng nyoe han nyambong. Pakon lôn peugah han nyambong? Karena setiap lôn peugah haba, ateueh nama meulanggai ngon pemikiran ureueng nyoe, langsung teubiet su, oh, nyan sipa-i nyoe jih segala macam lah nyan iboh PKI. Peue lagèe nyan bansa tanyoe Aceh. Ha, kan meunan jih. Maka jih putôh-putôh, putôh-putôh sabe. Maka jih hana lôn meudawa, lôn treun u yup. Ateueh nama meuseu ka panah bacut, lôn treun laju. Ateueh nama ka panah. Jadi meunoe, tanyoe musyawarah nyoe pasti na pro kontra aduen. Ha. Jadi meunyoe tapike keu nyang pro mantong. Aneuk miet jeuet di, jih meunoe jih meunyoe pandangan lôn pribadi, lebih baik tamparan daripada seorang sahabat daripada pujian daripada seorang musuh. Keu meunan jih. Ha, sekian dan terima kasih. Lôn kon kombatan GAM. Ilôn cuma masyarakat biasa. Ilôn hana muphom garéh perjuangan karena ilôn kon ureueng nyang berjuang. Ilôn hana muphom garéh perjuangan, ilôn hana muphom geunaréh Indatu karena ilôn emang kon ureueng berjuang. Ilôn cuma masyarakat Aceh yang biasa yang mita raseuki uroe keu uroe. Meunyoe droe awak, meunyoe droe masyarakat biasa, itu kayak peugah hubungan man ka ingin tahu perkara politik ureueng nyoe. Iya mantong. Karena meunoe Madun, karena meunoe. Pakon lôn ingin tahu. Meunoe Jadun. Pakon lôn ingin tahu masalah politik ureueng nyoe? Karena singoh apapun kejadian jih, meuefek jih keu kamoe masyarakat jelata. Apapun efek jih, apapun kejadian jih, efek jih tetap keu kamoe. Maka jih kamoe selaku masyarakat harus meuteupeue lah. Peukah sidroe nanggroe Aceh nyan, peukah sidroe masyarakat Aceh. Iya, beutôi kan lôn sidroe masyarakat Aceh. Cuman jinoe meunoe mantong tadi. Bak na saboh kan neudeungoe lé lôn peugah. Emang kan lôn sidroe masyarakat Aceh. Droeneuh ureueng droeneuh neujak upload neupeugah. Nah, dan tapujuk nanggroe nyoe keu sidroe ulama. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh. Bak teuh na ulama jinoe di Aceh nyang secara tertulis bahwa gobnyan geudong perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe. Bak teuh na lôn jaweueb Teungku Mufti. Oh, koh lé. Koh lé, lôn jaweueb jeuet. Ha, meunoe Teungku Mufti, tanyong peukara ulama, lôn wajéb kukoh aju. Ka bèk panyang teuk salah lom ka. Jadi meunoe Teungku Mufti. Dalam bentuk negara uroe nyoe di Aceh, bentuk negara lôn peugah nyoe ingat nyoe, bèk salah neujaweueb. Gerakan Aceh Merdeka. Bacut, bacut Teungku, bacut Teungku. Galom jih takheun saboh negara ya Aceh nyoe mantong provinsi, enteuk watèe ka merdeka takheun negara. Ya. Jeuet, nyan beutôi, beutôi. Ha, kan lôn bentuk kupeugah. Kon kupeugah nyoe negara, nyang kupeugah bentuk saboh negara. Jadi nyang keu nyang kuingat, maka yue neukoh noe ka salah lom. Ha? Dadu meunan. Jadi meusti keuneuk lanjutkan bak ulama, ulama geudukung Aceh Merdeka. Iko lagèe nyan meunoe peundapat droeneuh. Na geudukung pakon secara mutlak lôn peugah na, karena pemerintahan uroe nyoe pemerintahan Gerakan Aceh Merdeka. Ya, nyan beuneuyakin, insya Allah. Lanjut Teungku. Teungku Mufti cukup jra kai Malaya, mampu tapeugah habéh rup doh nyan. Jadi ureueng geuluahkan rasa kecewa, na masalah cit. Ya, meunan lé pun leupah. Jadi na payah tiga piring, melo ka piôh. Seperti kasih malam nyoe Teungku Mufti kan ka dua malam Teungku Mufti, malam baroesa di sideh bak rum Syekh Mawi. Bak rum Syekh Awi kan. Di Malaya na 2 buleuen, 2 buleuen leubeh. Jadi bacut tu lagèe masalah ureueng nyang ka hék di Malaya, ureueng Bang Basri, tamong lé tak? Ya. Bang Basri. Ya, lalu. Ureueng nyang ka hék di Malaya kan, lagèe grup keunoe kan, grup keudeh kan, na grup nomor 12 iboh kan. Grup-grup nyoe kan, grup ulèe leubeh meugeuteunak peukara nyoe. Nyang ka lazem nyan. Kon sidroe dua droe lé tateumé lé media, maka meuploh-ploh droe tateumé. Lôn aduen di Malaya teuma 3 buleuen ni teungoh. Nyoe tapi mik keu Teungku Joni di Malaya lôn woe gampông. Meunoe Teungku Mufti, ka seutop lé siat. Kan seutop lé siat. Ha, pelajari Teungku Joni. Hai, meunyoe bak lôn mantong lagèe awai. Nanggroe nyoe teutap tapeujuang sampoe merdeka supaya di geutanyoe trok ban hajat mandum tu nah. Ha, walaupun ureueng ka geuturot, walaupun ureueng ka geupiôh, walaupun ureueng ka geutem lé, ka geumeunyeurah, ka geubeuet jaroe, lôn teutap lagèe barokon cit. Sabab lôn hana kupike, ha, bak lôn hana kupike putra keujadian nyang ka u likot, oh, nyan putra nyang rintangan nyang ka u keue hana. Até lôn teutap merdeka. Nyan, nyan. Anggeh lom. Iya, Teungku, beutôi droeneuh peugah, ya. Apabila singoh ipoh rakyat, neutreun ureueng droeneuh. Kan sapeue droe keu meunoe mantong. Nyang droeneuh peugah meunoe Teungku Mufti. Droe keu meunoe mantong, Mufti, meunyoe kira-kira karab karu Aceh nyan peugah ju jak aju keudeh jiôh bacut. Jadi enteuk watèe nyoe jih hana keunong droe keu. Ka beutôi, ilôn lagèe lôn peugah bunoe, apabila singoh Aceh karu, ilôn kutamong teuntra, kutamong TNI, dan apabila han lewat watèe kutamong TNI, ha, mungkin han lewat, han lewat Mufti, han lewat droe keu. Ha, berarti han lewat kutamong. Nah, dikarenakan meunoe jih, menyebut peukara-peukara peubangai bansa Aceh, menyebut peukara peubangai bansa Aceh, jameun ka lheueh na jih ata nyan, awai-awai kon kôb jai ka. Ibeudôh toe-toe gampông lôn baroesa. Nyang meunoe, Teungku Mufti. Argumen nyang teupeu, kan neudeungoe lé peugah, neudeungoe lôn peugah lé. Ibeudôh awak toe-toe gampông lôn baroesa, hana jiôh daripada gampông lôn. Ipeuék argumen teupeu. Kamoe meubela hak, berarti hak janda inong balée dan aneuk yatim dari kombatan. Nyang keu idroe keu lhèe uroe, lhèe uroe na iduek inan berarti langsung jileh perjuangan. Ikei ka kupiôh, ka kutrön. Hana peugah nyang paih. Walaupun nak peugah nyoe jih. Teungku Mufti, saboh lôn. Nyang paih, hana paih, nyang paih. Meunoe. Geunaréh. Meunoe. Teungku Mufti, droeneuh geunaréh, geunaréh droeneuh aneuk syuhada. Lôn nyang akui droeneuh aneuk syuhada, geunaréh droeneuh aneuk syuhada. Lôn deungoe lé, ka deungoe keu peugah ba. Ka deungoe lôn peugah ba. Ka? Aneuk syuhada uroe nyoe beuka tudeb di seuluruh Aceh nyang ka deuh uroe nyoe na 1750 droe leubeh nyang ka lahé teugleng uroe nyoe ipeudeuh droe bak donya. Droe keuh pakon han troh daripada salah sidroe. Syuhada dikarenakan ureueng chik lôn jameun jroh geuberjuang karena keu bangsa. Makanya hana lôn ikut, meunoe Mufti, nyan salah droe. Nyan ka vonis ureueng laén droe. Sakan droe keu nyang jroh, nyang gob nyoe hana jroh, hanjeuet. Karena meunyoe keuneuk dor Indonesia teutap meunang. Karena peue droe keu sidroe, awak nyoe aneuk syuhada ka 1700 leubeh meusaboh. Secara demokrasi Indonesia droe ka talu. Kah nyoe ka talu Mufti. Saruji droe, droe keu nyoe lôn yakin sampoe pajan kah teutap teuntara Aceh. Han ka boh ureueng droe, han ka peupatah geudeng. Nyoe kupeugah bak droe. Droe keu teutap han ka boh ureueng, han ka patah geudeng. Han ka patéh kalon singoh. Waalaikumsalam Abu Jibril, piôh Abu. Jroh Teungku. Pakon lagèe nyan ideologi Teungku Mufti, aneuk muda. Baru han taboh ureueng ka kalon-kalon perjuangan ini. Droe nyoe lôn kuteurimong hak droe keu adoe meutuwah. Kuteurimong hak droe keu peugah haba. Meunyoe droe keu hana siap, Mufti, meunyoe droe keu hana siap, kajak ju kapeugah ju peue nyang galak keu. Kon na, meusti hana droe. Bang, nyang meusti droe keu hana sidroe, kan? Meusti droe keu hana sidroe dalam sajan kamoe. Awak kamoe pih hana keubeuratan le that ureueng laén nanti. Nan tu. Paki teuma Bang Basri nyan dum ka uroe nyoe peumikiran aneuk bangsa neukalon daripada sidroe aneuk syuhada neukalon nyang geupeujuangkan negara demi agama, demi bangsa geuh. Tapi kiban ka neukalon. Agama nyang geupeurjuangkan di Aceh ureueng, agama nyang geupeurjuangkan. Ya Allah, ya Tuhan, Mufti bèk lé. Aneuk droe mantong pih patéh jih yah. Yuk, jih nabi nyoe. Pulo meunyoe uroe nyoe, Abu Sayyaf. Kon jinoe Mufti kon lagèe Abu Sayyaf, Mufti. Nyang perjuangkan agama, kutanya. Kon. Soe nyang ba agama Yahudi jinoe Aceh sehingga geuperjuangkan agama? Nyoe kutanyong bak droe keuh. Meunyoe yoh jameun jeuet watèe masa prang Belanda, prang ngon kafé, nyoe sama-sama Islam teuh, hai Teungku. Pat beda uroe nyoe, pat beda uroe nyoe nanggroe mat lé Indonesia ngon nanggroe tamat keudroe teuh. Oh, jih kai, jih agama lôn, pat jih agama tanyoe. Jih sama cit ngon agama ngon tanyoe. Kon, soe peurunoe? Lôn jaweueb. Lôn jaweueb, Mufti. Prang meurasa prang sesama Islam, soe peurunoe? Bak dayah ata kajak beuet. Hana, kon meunoe Teungku John. Meunoe Mufti, di awaknyan Islam. Di poh geutanyoe uroe nyoe 250 ribèe leubeh. Peu kheueh nyan hana meungingkari keupada Islam? Ci ka jaweueb siat. Ka jaweueb Mufti. Soe awai peuphon apui jih meunyoe hana asab teuntèe ka hana apui jih. Oh, meunyoe hana apui ka teuntèe hana asab. Soe peuphon apui yoh awai masa yoh awai. Oke, nyang peuphon soe meunyoe meunurot kah? Soe nyang peuphon? Tanyoe Aceh tajak poh awaknyan, poh awaknyan treun keunoe jak poh tanyoe. Tanyoe Aceh tajak juk nanggroe teuh keu gob. Oh, nyan kan nyan jawaban salah. Kan nyan jawaban salah. Tanyoe nyan membantu awaknyan supaya bèk ijajah. Tajak peuseulamat jih keunoe supaya bèk igantung lé Amerika, lé Belanda. Ha, ibri nan peuseulamat pakon hana ikhlas ada teman. Jameun ka tatem jok, jinoe keupeue tatarek balek. Karena dikhianati. Jadi, meunyoe ka neukheun GAM pengkhianat, beuka teujeuet kheun bahwa Indonesia leubeh berkhianat. Nyan keuneuk tanyong ék ka teujeuet kheun. Mungkin ureueng droeneuh meunyoe na bèk ka kheun mungkin. Bèk kheun mungkin. Ka hana GAM. Beuteugah peugah haba, bèk mungkin. Neudeungoe lôn peugah. Neudeungoe lôn peugah. Neudeungoe lôn peugah lé. Mungkin meunyoe na tamong-tamong bak saboh-saboh toko buku. Neubloe sigoe buku From Aceh Sumatra, dalam bingkai NKRI. Nyan buku lôn karang sendiri. Lôn karang sendiri nyan buku nyan, berarti neubaca na kiban lôn kritik masalah masyarakat Indonesia dan lôn kritik masalah GAM-GAM yang menyeleweng daripada garéh indatu geutanyoe. Ilôn seubeutôi jih meunyoe masalah perjuangan, bah perjuangan nyoe lôn ikuti si Adun Meutuah dan lôn sokong. Cuma jih kon bak media lagèe nyoe, kon bak TikTok lagèe nyoe, tak ôk-ôk droe teuh merdeka, Aceh merdeka, ipeuék boh teuh lé gob Teungku. Teungku. Sebab jameun masa wali jameun, masa wali jameun, geupeusaho ureueng lam saboh gampông dua droe deungon cara geumeusa-meusa, geumeubasa-basa. Ha, supaya apa? Supaya ngat jalan. Nyan lagèe buet, ngat jalan. Galam neugara buet nyoe ka habéh. Ka beutôi. Awak meunoe ka peugah salah perjuangan wali karena perang sesama Islam. Pakon jinoe ka peugah beutôi? Pajan lôn peugah hak perjuangan wali salah? Ma meunoe ka peugah perang meunoe, bak phon mufti na meunoe. Kiban lôn peugah peunoh. Maka jih segala watèe lôn peugah haba. Intinya panyang bacut, supaya ngam ho. Supaya ngam ho watèe geupeugah. Iroe keu mufti, iroe keu cara ka sipak bola nyan kan hana meuho tujuan ka sipak ho nyang roh ju ho nyang keu iroe keu. Latihan lé, latihan lé. Harus mupat lam kawang. Karena bangsa Aceh ni memang ka lagèe nyan, bangsa Aceh jinoe ka meuceubre. Ha, ni ji. Sidroe tarék uwi, sidroe tarék uneun, sidroe tarék ukeue, sidroe tarék ukeue. Maka jih payah ka sipak bola. Kiri kanan depan belakang kali nyoe. Payah latihan lé kah nyan, payah. Meunyoe lagèe nyan ideologi kan, ipeugah lé jih meunyoe konflik lom jih tamong tintra, sigohlom tamong tintra cok kuah awai jih gadoh that. Meunyoe lagèe nyan ideologi. Meunyoe lewat keu tintra, berarti tamong tintra sebab bak tintra na gaji. Jroh alhamdulillah neutamong ju tintra neubela Pancasila, uroe jih ureueng chik droeneuh soe poh. TNI bukon. Meunyoe droeneuh salah, soe salah, soe salah. Soe salah. Baca salah. Meunyoe ya rampok, kiban soe salah. Meunyoe uroe jih ureueng chik droeneuh ipoh lé tintra, uroe nyoe droeneuh neutamong lam tintra, neupoh lom keuluwarga droe keudroe meunan. Droeneuh peue sidroe udép, peue na keuluwarga lam nanggroe lé. Jadi meunoe, peu kheueh ureueng droeneuh grak Aceh Merdeka nyoe hana neupoh bangsa neuh ureueng? Kiban tapoh bangsa, kecuali dia seorang pengkhianat ataupun cuma. Meunoe, meunoe. Pikirkan. Jadi dana-dana nyan, dana-dana, dana makan ureueng droeneuh, péng ngon neubloe budé, péng ngon neubloe aneuk budé, péng ngon maju hana lam rimba, péng ngon neubloe rukok, soe poh péng meunyoe kon péng bangsa? Nyan kan poh bangsa keuh na. Meunyoe berarti dia rampok geutanyoe bak bangsa, kiban cara teumiki lé dom dua beugleh bacut. Kiban cara kon rampok nyang seudeukah wajéb. Kiban seudeukah wajéb, kiban cara? Kiban cara? Berarti droeneuh kan ureueng perjuangan tang. Meunyoe seudeukah wajéb hana neupeu nyan kan péng wajéb jok. Contoh-contoh lagèe Pak Geuchik, aparatur desa. Nyan Teungku nanggroe, na hak droe geutanyoe bideueng militer lam nanggroe. Keu nyan kan poh bangsa keuh. Nyan buta nyang keu nyan bela bangsa. Nyang seubeutôi jih, maksud lagèe Pak I nyoe, lheueh tapoh jih tacok harta ilom. Nah, jadi jih na harta, contoh Pak watèe prang Badar jih. Geucok harta jih. Nyan roh ka hana habéh kateu'oh, mufti roh ka hana habéh kateu'oh nyan. Nyang leubeh teu'oh lagèe nyoe, nyang habéh teu'oh lagèe nyoe, Abi, soe nyang sabot. Kon hana tateu'oh, aduh. Kon hana tateu'oh, aduh, nyang beutôi jih. Kon hana tateu'oh. Cuman lagèe nyang cara geutanyong, beumeunan cara tajaweueb. Sebab watèe geutanyong, meunan cara geutanyong, jadi meunan cara tajaweueb. Karena peue? Pakon lôn peugah haba jinoe hana meuarah? Pakon lôn peugah haba jinoe hana meuarah? Dikarenakan pembahasan ureueng droeneuh lôn simak dari malam baroesa. Rencana lôn meuarah nyang seubeutôi jih. Lôn tamong bak rum si pulan. Lôn tamong bak rum si pulan, pembahasan jih masalah pengajian. Lam-lam pengajian teuk geuculok lé Aceh Merdeka sikrek. Lam-lam ruweueng geuculok lé Aceh Merdeka sikrek. Masalah jak beuet. Lam-lam jak beuet teuk geuculok lé Aceh Merdeka sikrek. Jadi meunyoe taneuk bahas Aceh Merdeka, pam kontra ngon gobnyan teuk. Oh, nyoe kon masalah Aceh Merdeka kamoe bahas, nyoe masalah jak beuet. Ha, untuk bahas lé masalah jak u laôt. Lam-lam masalah jak u laôt, culok lé Aceh Merdeka untuk meusikrek. Jadi, droeneuh sendiri nyang peugah rum nyoe hana geupeuarah peue masalah jih. Maka jih lôn peugah haba jinoe hana meuarah. Lagèe na ju. Ha, sekian. Lôn tanyong Mufti. Idroe bunoe meunan gaék ka lakèe ju peugah haba bunoe. Hana ka tanyong peue judul nyoe jih, hana ka tanyong, ka peugah aju idroe keu. Kah hana sokongan Aceh Merdeka. Dari bunoe ka lôn deungoe Ayub, hai Teungku, dari bunoe lôn deungoe Ayub. Dari phon, berarti dari phon Abu Sambo Bukali bunoe. Lheueh Isya na geundang lôn tuan, na lôn ék cit bunoe hana lôn peugah haba lôn treun lom. Empat bak host seumayang. Dari bunoe lôn ikuti, kan berarti hana lôn deungoe langsung lôn ék ju watèe. Droeneuh jinoe Teungku Basri, pat tinggai nyoe? Nyan lé nyang peureulèe lôn tanyong. Ilôn inoe Malaya na, inoe gampông pih na saudara, pih na pu, pu. Bèk saudara, droeneuh, droeneuh nyang peugah haba droeneuh. Nyoe droeneuh peugah haba saudara neuh peutunyok. Dipai, droeneuh saat nyoe pat tinggai? Ilôn Keudè Geureubak tinggai, ku lagèe na lôn peugah Keudè Geureubak, Desa Seuneubok Pango. Kan keupeue keu lôn? Kan lôn tanyong droeneuh pat tinggai, droeneuh Malaya saat nyoe. Pat ban jiôh that Malaya. 45 menit. Beutôi, beda huköm inoe Malaya ngon inoe Aceh. Meunyoe droe keu Langsa kan, meunyoe droe keu Langsa. Kajak aju keunan bak Teungku Rahman, Teungku. Kan nyan, kan ka lheueh kupeugah bunoe. Padub goe lôn kiremkan nomor WA lôn, nomor WA lôn lôn kirem supaya lôn kirem tadi. Nah, kajak aju bak Teungku Wahid, kajak aju bak Teungku Wahid, Teungku Wahid, neuba lôn keunoe Malaya bak Basri. Ya, nanti hai bak Teungku Wahid, oh, meunyoe peureulèe lumbôi, na lumbôi, bak lumbôi Teungku Wahid bak lôn. Kan nyan Teungku, kan berarti lôn kok amoe droeneuh kupakat meurumpok, kan nyan maksud lôn neuk peugah, maka jih payah neudeungoe babi. Droeneuh saat nyoe Malaya neuh. Kamoe inoe gampông meu. Droeneuh inan neubahas Aceh Merdeka. Neupeuék bendera bintang buleuen. Kiban cara kamoe beumeusetujui peue nyang droeneuh peugah, sedangkan kamoe hanjeuet meupeugah hal nyan. Muphom? Kon hanjeuet peugah, jeuet peugah man droeneuh han teupeugah pun, dah man pun droeneuh sidroe Aceh, empat atok pasai pih Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanya Abu Jibril. Pep-pep ka muti ka bunoe ka. Abu Jibril pih Aceh, empat Jafat, Marcel pih Aceh. Hana ko lagèe droe keusibuk. Oleh Teungku Jafar, jadi meunoe Teungku Jafar, dipeugah nanggroe geutanyoe hana jajah. Nyan, kiban meunurot droeneuh, na penjelasan bacut, na sehat bacut taberdialog. Ci neupeutrang siat bah kamoe tôp mi. Nyoe penjajahan dipeue, penjajahan Belanda atau penjajahan Indonesia? Penjajahan Belanda ka lheueh ronde, ka lheueh episode penjajahan Belanda ka abéh, tinggai penjajahan Indonesia tu. Kiban meunurot droeneuh, na jajah geutanyoe? Meunyoe buet Indonesia lôn akui dijajah karena ka berhasil keu awaknyan, ka lheueh keu awaknyan. Tapi nyoe ngon Belanda lôn hana lôn akui sampai uroe nyoe karena hana lheueh keu Belanda. Belanda hana sanggob jajah geutanyoe. Uroe nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia. Nyoe peukara geutanyoe ngon Indonesia, geutanyoe ka sanggob dijajah lé Indonesia, beurarti geutanyoe uroe nyoe mantong tapeuék beundera merah putéh di keue-keue kantô seuluruh Aceh. Jadi geutanyoe harôh tateurimong nyoe adalah jajahan, teutapi meunyoe tateurimong tapeugét prang. Dipike watée tapeugét prang lé awaknyoe, meurdehka watée talakée meurdehka bak Indonesia lé awaknyoe, yue muprang, watée dipeugah yue muprang nyoe ban tapeugét muprang kan. Dipike tak muprang nyoe tak lakée meurdehka. Peue meucéh ngon prang teuma talakée meurdehka keu lagée nyan. Di prang nyan kon untuk lakée meurdehka. Beutôi, beutôi Teungku Walidin. Jadi Teungku Walidin, geutanyoe droeneuh meurasa dijajah. Meunyoe geutanyoe meurasa dijajah, na wajéb talawan? Nyan ka lheueh geupeugah lé Teungku Hasan Muhammad Tiro. Peue lôn peugah lôn makon mandum sinoe ka carông mandum. Meunyoe prang nyoe kon untuk lakée meurdehka, nyan untuk lét musoh. Lakée meurdehka luwa nanggroe lah. Tanyoe Teungku kon tamuprang. Geutanyoe ureuëng peutheun prang watée diprang lé geutanyoe, nyang keunyan adat seunjata peurtahanan neugara nyang geupeusiab lé nanggroe. Kon ureuëng jak tamong nanggroe gob, jak prang gob geutanyoe. Tanyoe ureuëng peutheun prang.